mengedit foto pre-wedding. Kali ini Tobikin akan memberi contoh cara mengedit foto pre-wedding dengan mudah dan cepat. Langkah pertama adalah mengubah brightness dan kontrasnya. Ubah setting brightness dan kontrasnya sesuai dengan keinginan kamu. Usahakan foto tetap terang dan tajam. Langkah kedua adalah mengubah exposure. Ubah setting di exposure, pastikan gambarnya terang dan tajam. Langkah yang ketiga adalah mengubah setting shadow dan highlight. Ubah setting shadow dan highlightnya agar gambar menjadi lebih terang dan menjadi lebih hidup. Langkah keempat adalah mengubah color balance. Di sini kamu bisa mengubah warna fotonya menjadi warna tempo dulu, warna vintage, atau warna yang sesuai dengan keinginan kamu. Langkah terakhir adalah memberi gradien di keempat sisi foto-fotonya. Buat layer baru untuk tiap sisi-sisinya. Kemudian buat gradien di tiap sisi dengan warna hitam transparan. Kemudian ubah opacity-nya menjadi sekitar 30 atau 40%. Nah, 5 langkah ini sangat mudah dan cepat kan? Ini dia hasil sebelum dan sesudahnya. Pantau terus Tobikin untuk info dan tutorial terbaru. Kami dari Tobikin mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya.